ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับวันนี้นะเรามาดูคู่นอตติงแฮมฟอเรสต์กับเชลซีนะครับเราเพื่อนๆนะฝากใครเข้าแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็สวัสดีนะครับปีใหม่นะเพื่อนๆแฟนบอลทุกๆคนนะครับก็วันนี้เชลซีมาในแผน4-3-3นะนี่ครับประตูเป็นลิซาบาลาก้านะครับ คู่เซนเตอร์เป็นคูริบาลีกับเทียโกซิงวาแบ็กซ้ายเป็นคูเลย่านะครับแบ็กขวาเป็นอัสเวต้านะครับตรงกลาง3 คนก็มีซากาเรียนะครับจอร์จินโยเมสันเมาส์ตัวลูก3 คนก็มีลาฮิมเซอร์ลิงไคฮาวเวตแล้วก็คริสเซียนปูลิสิตนะครับฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์นะมีมีดีนเฮนเดอร์สันนะครับมีโบลี่มีวอลลนะครับแบ็กขวามูริเย่แบ็กซ้ายโลโลดินะครับกองกองกลาง3 คนก็มีแมนการ่านะครับฟอลเลอร์แล้วก็เยสนะครับตัวลูก3 คนมีกิฟไวท์อาวูนายี่นะครับแล้วก็เบนจอห์นสันนะครับอย่าลืมนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับก็คู่แรกนะพลิกล็อกกันไปนิดหน่อยนะครับเอสตันวิลล่านี่เอาชนะสเปอร์ไปได้2-0เลยนะครับโอ้ยทำให้สเปอร์นี่แซงแมนยูขึ้นไปกลับไปเป็นที่4ไม่ได้นะนี่ครับตอนนี้ก็สเปอร์อยู่ที่5นะแล้วก็เชลซีนะครับโอ้โหตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงนะอยู่ที่9เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็อยู่ที่19นะแข่งไป16นัดมี13 คะแนนส่วนเชลซีก็แข่งไป15 นัดมี24 คะแนนนะครับของเชลซีนะอย่าลืมนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเกมก็จะเริ่มแล้วครับเพื่อนๆสลัดโดนไก่รับปีใหม่เลยใช่ไหมครับพี่น้องนั่นนี่ครับปกติก็ชอบบอลลองนี่พี่ทำไมวันนี้เล่นบอลต่อตั้งแต่แมนซีกับสเปอร์แล้วสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนพร้อมแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเชลซีวันนี้ต้องชนะถ้าไม่ชนะก็แย่ผมว่านะเชลซีนี่ครับกองหน้าอืมครับเกมเริ่มตอนที่ฟอร์เรสต์ได้บอลไงถึงบอกไงครับบอลลองมันเล้าใจกว่าไก่หน้าฮีบอลพรีเมียร์นี่เอาอะไรไม่ค่อยจะได้เหรอครับพี่ไหนจะพลิกก็พลิกอะบอลเป็นบอลระยะยาวอะครับจะต้องมีเจ็บตัวนู่นนี่นั่นบ้างเทียโกซิงวานะครับบอลอยู่ที่เทียโกซิงวาอาซูเคต้า
เอาได้ดิเอาตังค์ผมไปแล้วเนี่ย ปีใหม่นี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะพี่แมนซิตี้ก็เล่นแล้ววันนี้คอนเต้ก็เล่นอีกครั้งหนึ่งอืมแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะโหเชลซีนะมีโอกาสยิงหูยเกือบเข้าไปปิดท้ายที่ปารีสดีกว่าปารีสมันแต่กี่โมงครับพี่ขออนุญาตดูโปรแกรมแป๊บนึงปารีสมันเตะดึกเหรอปารีสเตะตี 2ใช่ไหมครับตี 2:45ก็เตะเยอะดึกอยู่นะปารีสอย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครเข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะโคตรสุดครับทั้งไอ้โล้นทั้งไอ้เต้ฟัดฟัดพรีเมียร์ปารีสเนี่ยคืนนี้ใสๆพี่น่าจะชนะนะเพอเมสซี่น่าจะกลับมาแล้วเป็นจอห์นสันเปิดแล้วคู่นี้ได้ติดปลายนวมป่ะล่ะพี่เชลซีเนี่ยครับอืมอาซูเกต้าอูลิบารีฮูเลย่าเมสันเมาส์เล่นกับปูลิสิตอูคูเลย่าคืนไปที่เมาส์อูลิบารีไลฮิมเซอร์ลิงอูลิบารีอีก1 ครั้งอูคูเลย่าอืมเชลซีก็พยายามหาช่องนะเนี่ยครับเปิดบอลยาวก็ไม่ได้ครับเนี่ยฟอเรสสกัดมงสักกะเรียแย่งไม่ได้ปูลิสิตอือหือแจ๋วแจ๋วเชลซีแก้มาสวยนะครับไม่รู้ไฮมซีเอ็กกลับมายังอาคิมซีเอ็กผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะโอ้ซีเอ็กกลับมาแล้วนะมีชื่อแล้วมีชื่อตัวสำรองโอ้โถในโมร็อกโกนี่โชว์ฟอร์มโคตรดีเลยซีเอ็กอะน่าจะไอ้นี่มากกว่ารบกวนหน่อยนะครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีปีใหม่นะครับปี2566สวัสดีครับพี่พิมพ์สวัสดีนะครับคูลิบาลีเปิดเซอร์ลิงโอ้โหกดไลค์ให้เช่นเคยขอบคุณครับนอตติงแฮมก็ยังสวนไม่ได้ครับอัสเปเรต้าสตาร์ลิงเป็นลูกทุ่มนะครับคูลิบาลีเห็นอย่างนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์นี่แม่งอดีตคงเก่งนะดูที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2 สมัยอะเอป้าเดียโก้
บางทีก็น่าสงสารเทียโก้นะครับผู้เล่นแม่งทุกเกมเลยอายุแม่งก็เยอะแล้วเชลซีก็พยายามต่อนะผู้เล่นสวยอาแวดจอร์จินโยออกไปขวาไลฮิมเซอร์ลิงเปิดยิงโอ้โหติดบล็อกก่อนดินขวาได้โอเคบอลอยู่ที่ดีนเฮเดสันนะครับเชลซีลูกนี้ทำสวยนะแก้ออกมาสวยเนี่ยครับเปิดไหมเซอร์ลิงจะเปิดเข้าไปให้ปูริสิตโอ้โหยิงติดบอลก็ไม่เข้าทางดีนะอ้าวโนริเย่สวยครับเยสเยสเอาไงเอ้ยฉลาดครับได้ลูกทุ่มไปเป็นจอกิฟไว้เปิดโอ้โหครับนี่เราเนี่ยฟอเรสต์เหมือนจะมีไอ้นี่มาแล้วนะครับเหมือนจะมีสปอนเซอร์มาแล้วนะใช่ครับผู้สเปอร์ไม่ได้พากครับใช่ครับก็เลยไปช่องประจำช่องอีสายใช่ไหมครับช่องสปอร์ตเต็มเหนียวสเปอร์ไม่ได้พากครับพอดีกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็3 ทุ่มกว่าแล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์นะครับผมจะไลฟ์ประมาณเนี้ยคู่ดึกอ่ะคู่4 ทุ่มขึ้นไปอ่ะเราต้องทำงานขายของก็เลยแบบกลับมาไม่ทันโอ้สวยไม่ถึงเชลซีได้บอลเดียโก้ซิงวาคูลิบาลีนะครับอาซูเกตาฟอเรสต์นี่ตั้งโซนรับเยอะเลยนะเนี่ยเดียโก้ซิงวาเปิดถึงไหมถึงฮาวเวร์ดโอ้โหจับบอลยาวไปนิดเดียวครับเอาทำฟอเรสต์จะสวนได้ด้วยกิฟไว้ไปหลุดแล้วหลุดยิงโอ้โหติดเซฟยิงอีกทีหนึงติดเซฟอีกโอ้โหเกป้าแม่งโอ้ยเป็นจอห์นสันเมื่อกี้เมื่อกว่ายิง2 ครั้งแต่ก็ไม่เข้านะเกป้าแม่งเหนียวชิบหายเมื่อกี้โอ้ยนิดเดียวเอ้าเชลซีก็ต้องระวังให้มากกว่านี้นะไม่โดนสวนอันตรายคูลิบาลีอัสเปเตาถึงไลฮิมเซอร์ลิงอืมอะไรฮะเอาวนายี่โอ้โหหลบหนึ่งฟาไปดีคูลิบาลีฟาไปเลยโจโดนเหลืองมันอะคูลิบาลีครึ่งแรกครับสเปอร์บุกอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยิงไม่ได้คิดว่าครึ่งหลังคงจะมาสักลูกแต่ก็กลับโดนยิงใช่ไหมครับตัมวิลล่าเล่นดีครับผมนั่งดูอยู่เล่นดีจริงๆครับตัมวิลล่าอื้อหือเจ็บหายเจ็บแล้วใช่ไหมโอเคฟอเรสต์เล่นบอลต่อ
ผิดคาดครับครึ่งหลังสเปอร์ยิงไม่ได้แถมโดนยิงไป2 ลูก ใช่ครับน่าเป็นห่วงสเปอร์อะถามพี่ประพลนะพี่ประพลรู้ดีครับสเปอร์ยิงโดน 2 ลูกอะพี่พี่ประพลหัวร้อนกับสเปอร์เอ้ยพี่ประพลหัวร้อนกับสเปอร์อยู่อะเอาปูลิบารีอัสคูเอต้าเดโก้ซิงวาอัสคูเอต้าพยายามเจาะไม่ได้นะเจาะไม่ได้เลยสำหรับเชลซีเนี่ยครับเจาะไม่ได้ต้องระวังให้ดีลูกสวนอะเอาครับเยสไปแล้วเยสเยสโอ้โหจ่ายไม่ดีถึงเบนจอนสันไหมถึงโอ้ยเบนจอนสันฟาวคูเลย่านะอือหืออือหือใช่ครับตอนนี้อยู่อันดับ19ครับอันดับรองสุดท้ายนะอันดับสุดท้ายเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับพี่มี14 คะแนนนะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ครับมี14 คะแนนแข่งไป17 นัดมี14 คะแนนนะตอนนี้เมสันเมาส์อัลตูเรต้าเมาส์อือหือไปแล้ววานายี่ไปครับฟอเรสจะสวนหลบไป1ใช้ความเร็วเปิดโอ้โหไม่ถึงเอาครับเชลซีตัดได้สวนได้ไหมนี่ครับปุริสิตโอ้โหโดนไปแล้วโดนวิ่งได้ตามอยู่ปุริสิตทรงเซอร์ลิงช้าไหมช้าไม่ได้สายโล่งคูคูเรย่าคืนเซอร์ลิงสับหลอกสับเนี่ยครับสับหลอกของจริงครับแม่งหลอกตัวเองเบนจอนสันอีกสวนอีกเบนจอนสันเปิดลงแล้วยิงโอ้โหติดบล็อกโอ้อัสตูเกต้าแม่งติดบล็อกนิดเดียวไม่หายอย่าเผลอนะเชลซีมึงอย่าบุกเผลอนะมึงตอนที่เอ็มฟอร์เรสต์มึงสวนมามีโอกาสหลายทีแล้วนะอืมเกือบแล้วไงเกือบแล้วไงบูลิสิตเปิดอื้อหือเรียบร้อยชนคานยิงเรียบร้อยไปเลยครับเชลซีนำโอ้โหเซอร์ลิงโอ้โหซ้ำเข้าไปเลยอะไรวะอยู่ดียิงเข้าเฉยอะไรอะบอลแม่งโชคดีครับเปิดไปเหมือนขอดูภาพช้าแป๊บนึงโอ้ยลูกซนฮาวเวิร์ดเหรออืมเนี่ยครับดีดส้นโอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้วยิงฮาวเวิร์ดเหรอดีดลูกส้นเหรอโอ้ไม่ใช่โดนฝั่งฟอเรสต์เองนะครับ
แล้วก็ไปชนคานกันเด้งออกมาเซอร์ลิงบอลเล่เต็มๆเลย เรียบร้อยครับ1-0ครับ จบข่าวเชลซีนะครับ ออกนำไปโดยดาฮินเซอร์ลิง1-0มูริเย่อืมนี่ฮะใช่ครับปุริสิตคูลิบาลี่อยู่ที่คูลิบาลี่อีก1 ครั้งเดโก้ซิงวาอืมเปิดสวยไปโอ้ยโดนล้ำหน้าก่อนนิดเดียวนิดเดียว yes มูริเย่เอ้าเอ้าเอ้าอะไรของมึงอะไรของคุณนะครับโอ้ลูกประตูขึ้นนำของเชลซีนี่แม่งแบบอแม่งคนมันจะยิงเข้าอะเนาะมันทำยังไงไม่ยิงเข้าอ่ะนะฮะอย่าลืมนะเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนๆช่องเราเป็นช่องดูบอลนะเชียร์บอลไปเรื่อยๆเชียร์บอลสนุกสนานฝากพี่ๆด้วยนะครับที่ชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้หน่อยเชลซีนี่ได้มาตัวหนึ่งแล้วนี่นักเตะใช่ไหมอุ้ยอืม
2020โอ้โหไม่ได้เกือบ20แล้วและลูกเตะมุมนะครับตอนนี้อย่าลืมครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเอาไว้เซอร์ลิงเปิดนะเซอร์ลิงเซอร์ลิงเปิดเพราะสเปอร์หน้าฮีใช่ไหมครับตัวเดียวเลยสเปอร์ฟอร์มไม่ดีมาหลายนัดแต่พี่ผมดูมาหลายนัดแล้วคือโดนยิงตลอดอะโดนยิงแล้วแพ้ด้วยบางทีอะเสมอด้วยยิ่งนัดที่เจอเบนฟอร์ดก็โดนยิงไป2-0แต่ตีกลับมาได้2-2ก็โชคดีไปแต่นัดนี้มันคงไม่ได้อะอืมเซอร์ลิงอันนี้อันนี้ถ้าเชลซีนะฝังได้ก็รีบฝังอะแต่ถ้าฝังไม่ได้แล้วโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์สวนผมว่าก็มีโอกาสอะโอวานายี่โอ้โหเนี่ยสวนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยยังสวนมากไม่ทำอะไรมากไม่ได้เลยครับฟอเรสต์อะเนี่ยครึ่งทางของครึ่งแรกนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสถิติอีกทีหนึ่งนะครับโอกาสยิงของเชลซีนะ4 ครั้งนะเขากรอบ1 ครั้งหลุดกรอบไป1แล้วโดนบล็อกอีก1ฟอเรสต์มีโอกาสยิง3 ครั้งนะครับเข้ากรอบไป2หลุดกรอบไป1ครองบอลนี่เชลซี76.1เลยนะแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์23.9%นะครับผ่านบอลนี่200 ครั้งต่อ61 ครั้งเลยนะการันผ่านบอลน้อยเยอะมากๆคูลิบาลีซากาเรียไม่ถึงเซอร์ลิงอืมดีเนสันเปิดออกไปโอเคได้ลูกทุ่มนะครับผลโหวตเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับตอนนี้โอ้โหเพื่อนๆคิดว่าเชลซี100%เลยนะอืมอืมเอาเอาวานายี่หยิบไว้สวยโอ้โหยสวัสดีครับพี่สักกลิน17 องศาหูยคงจะหนาวน่าดูนะพี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันเลยครับพวกพี่ต่างจังหวัดไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเลยเหรอเอากิฟไว้ไปมูนายี่โอ้โหฟาวครับเอาแล้วนี่คือฟาเลสโหวตคนแรกเลยครับจากแฟนแมนยูอืมวันนี้เชียร์เชลซีใช่ไหมพี่แฟนแมนยูเชียร์เชลซีอืมเก็บไว้โอ้ได้ลูกฟรีคิกนี่แม่งโคตรเสียวเลยตรงสามเหลี่ยมพอดีนะกรอบเขตโทษสามเหลี่ยมพอดีเลยทั้งยิงทั้งเปิดได้หมดอะหรือว่าจะทำยังไงอะ
รบกวนเพื่อนด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเงียบๆไปผมจะหาเสียงผู้บรรยายภาษาอังกฤษมาพากย์ให้พวกพี่ฟังพวกพี่จะได้ไม่เหงาอ่ะหยุดวันนี้เพื่อดูบอลคืนนี้คืนนี้มีคู่อะไรครับปารีสเหรอตอนดึกตอนตี 2มีปารีสนะพวกพี่ดูถ้าเขียนคอมเมนต์เป็นภาษาอีสานคนอ่านจะรู้เรื่องไหมต้องพ่ออุ้มฟุตบอลหลายคนภาคเป็นคนอีสานก็ชอบที่เข้าไปชมไปเม้นเขาพูดตลกค่ะผมอ่านรู้เรื่องครับแม่ผมก็คนบ้านเดียวกับพี่อ่ะผมฟังภาษาอีสานอ่านออกครับพี่พูดภาษาอีสานก็ได้แม่ผมก็คนอุบลเหมือนพี่บ้านพี่พิมพ์อะครับผมฟังออกแล้วก็อ่านออกครับแต่ผมพูดไม่ค่อยคล่องเท่านั้นเองผมไม่ค่อยได้กลับไปปีใหม่ปีนี้ก็ไม่ได้กลับเอาคนภาคเวียดนามมาภาคสิครับมันดีเหรอแล้วผมต้องไปหาที่ไหนอ่ะผมต้องไปเอามาจากเว็บไหนอ่ะพี่ภาคเวียดนามอ่ะมีเว็บบอกผมไหมล่ะอันนี้ช่องไอเว็บนี้มันก็เสียงภาคมันก็ไม่มีแล้วแต่ก่อนมันยังมีเสียงภาคเดี๋ยวนี้เว็บนี้ก็ไม่มีเสียงภาคผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครึ่งชั่วโมงแล้วนะเชลซีก็ยังนำอยู่1-0อืมปุริสิทธิ์โอ้โหเอาไม่ฟาวเอ้ยเย็ดเปิดไปเบนจอนสันเป็นจอห์นสันทันไหมโอ้โหเทียโก้ซิงวาโอ้โหฟาวอืมเทียโก้ซิงวานี่ก็แก่ชิบหายแล้วอืมมีอะไรกัน
อืมอัสซูเกต้าแก่แต่เก่าอะครับ ใช่เทียโก้ซิลวาแม่งโคตรเจ๋งอะแก่แก่แต่เก่าจริงพี่แม่งของจริงเทียโก้อะผมยังชอบเลยเบนจอห์นสันก็ทำอะไรไม่ได้มากนะกองหน้าของไอเนี่ยอืมอ้าวไม่ได้ได้ฟาวไปดินะครับน่าสนุกนะแบบนั้นอะทำอะไรมากไม่ได้อะเนี่ยเชลซีแล้วตั้งแต่ได้ประตูนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้มากๆอะเดียโก้ซิงวาอืมโอ้เอ้าฟาวอีกอะไรวะอืมฟาวเฉยไม่น่าฟาวเลยอะไรครับช่องพ่ออุ้มฟุตบอลไลฟ์พ่อคนภาคบอลชอบ ถ้าสไตล์บ้านๆถ้าหน้าฝนก็มีเสียงกบอึ่งอ่างเข้ามาแทรกได้บรรยากาศมากเลยครับนั่นเนี่ยครับอืม
อร์ลิงไป โอ้ฟาวอีกเดียโก้ซิงวาทำทุกอย่างแล้วอะเดียโก้ซิงวานี่คือแบบแม่งไอ้นี่มากอะเพื่อนๆคือแบบเหนื่อยอะอืมอย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับนาทีที่41แล้วเหรอเนี่ยโคตรไวเลย
ขอบคุณครับเข้าไปดูแอดมินที่ภาคช่องเขาเป็นช่องลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเขาชอบใจที่ลิเวอร์พูลยิงลิเวอร์พูลไม่ได้ยิงสักลูกครับแต่ชนะเลสเตอร์ได้เขายกนิ้วให้ลิเวอร์พูลบอกว่าสุดยอดเชลซีน่าจะยิงได้สัก2 ลูกดูหลายช่องเข้าไปดูเข้าไปฟังกดไลค์ทุกช่องขอบพระคุณครับขอบคุณแทนช่องอื่นๆด้วยนะก็สุดยอดอยู่แล้วพี่พิมพ์อะผมเชื่อจบไปแล้วนะครับครึ่งแรกเพื่อนๆพี่ๆเชลซีแม่งครองบอลโคตรโหดเลยThe break, Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal
created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. อย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะ Inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, อย่าลืมนะครับ the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling ครึ่งหลังผมว่าน่าจะมีสักหลายลูกอะผมว่า inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. ครึ่งแรกนี่สถิติเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับผมขออนุญาตดูสถิตินะแล้วเชลซีนะมีโอกาสยิงไปทั้งหมด6ครั้งนะเชลซียิงไป6ครั้งเลยนะเข้ากรอบไป2หลุดกรอบไป1โดนบล็อกอีก3ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นอตติงแฮมฟอเรสต์นี่มีโอกาสยิง2ครั้งเข้ากรอบ2ครั้งก็3ครั้งหลุดเข้ากรอบ2ครั้งหลุดกรอบไป1ครั้งนะโหครองบอลนี่นะครับเชลซีครองบอล 80% นะครับโอ้ยฟอเรสต์นี่ครองบอล 20% เอง by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. ครองบอลโคตรโหดเลย 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after ผ่านบอลนี่ inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into เชลซีผ่านบอลมาทั้งหมด396ครั้งผ่านบอลสำเร็จก็367ครั้งคิดเปอร์เซ็นต์93%หูสูงมากแล้วที่ฟอเรสต์ผ่านบอลไปทั้งหมด93ครั้งผ่านบอลสำเร็จ69ครั้งนะครับคิดเปอร์เซ็นต์ก็74%โอ้ยเย็ดเปียกเชลซีแม่งเหนือกว่าทุกอย่างนะครับแต่อยู่ที่ว่าเชลซีจะบวกประตูที่2ได้หรือว่านอตติงแฮมฟอเรสต์จะตีเสมอได้นะครับhaving to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead. อย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเชลซีน่าจะมีสักลูกในครึ่งหลังผมว่าก็น่าจะมีอ่ะเชลซีเนี่ยhaving to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga.
Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal เชลซีนี่ created by them. ต่อกี่ Forest เม็ด did เนี่ย have one เพิ่ง break ค on ร the บลูก counter attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian เดี๋ยวผม Pulisic ขออนุญาตนะ ต cross ลาด into the ซื้อ box ขายก็น่า against จะ his เปิด own แล้วนะ crossbar. Chelsea เดี๋ยวเรามา have ดูกันนะ dominated ครับ the ว่า game มีข่าว without อะไร really ซื้อขาย having น่า to สน or ใจบ้าง needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa เนี่ยครับ Arrizabalaga. เชลซีนี่ซื้อมาแล้วนะ เปิดตัวนักเตะไปแล้วครับ เนอร์บัวบาเดียชิเลไปเชลซีแล้วยืนยันเต็มรูปแบบ SA เฮมอร์โกค่าตัว 38 ล้านยูโร โอ้โหเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสจะเสร็จสิ้นการตรวจสุขภาพในวันจันทร์นะเขาจะเซ็นสัญญาถึงจนถึงเดือนมิถุนายน 2029 ข้อตกลง 100% นะ แต่ยังไม่ออฟฟิเชียลนะเดวิดสตีนเขาไอ้นี่มานะครับ โอ้โห สุดยอด เชลซีซื้ออีกแล้วครับแบ็ค Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really ตอนนี้เชลซีกำลังเจรจาโดยตรงกับเบนฟิก้าเพื่อซื้อเอสโรเฟรนันเดสโอ้โหเชลซีจะเอาอีกแล้วเหรอค่าฉีดสัญญาเต็มจำนวน 120 ล้านยูโร Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close ลิเวอร์พูล range หรือแมน finish ยู after ยังไม่ได้มีการ Willy เคาะ Bolly นะครับ inadvertently เชลซีนะมีความ deflected a Pulisic cross ให้ into the box against his ให้ own ให้ความสนใจ crossbar. เอสโซเฟรนันเดสนะโหยกองกลางแชมป์โลกนะของอาร์เจนตินา สุดยอด สุดยอด เชลซี มีข่าวลูกากูด้วยเหรอ ผมหวังว่าผมจะอยู่อินเตอร์ไปในอนาคต ผมต้องการอยู่ ต่อไปผมรักสโมสรนี้ผมจะคุยกับซีเพื่อหาทางลูกากูนี่เขาก็อยากอยู่อินเตอร์นะเขาไม่อยากกลับมาเชลซีแล้ว into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal. นี่ครับเชลซีนี่ได้แบ็คขวาแล้วนะแบ็คขวาทีมฝรั่งเศสด้วยชาวฝรั่งเศส drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently โอ้ย deflected a เหมือน Christian ไอ้นี่ Pulisic cross ดู into ดู the บั box บก้า against เหมือน his นิว own คาสเซิลจะ crossbar. จะ Chelsea ให้ have กลับ dominated the นะ game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get เนี่ย out ผมก็ of บางที first ผมก็ gear. ตกใจ No นะ บาง real ทีอะ ผม chances ก็ other นึก than ว่า the goal พอมาดริด created เขา by ชอบ them. มี Forest สัญ did ญา have แบบ one ซื้อ break คื on น the อ่ะ counter นี่ attack. โชคดีมากที่มาดริดมาดริดไม่ได้ทำสัญญาแบบพ่วงคืนไปด้วยนะ Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish โชคดี after มากสำหรับ Willy มาร์ติน โอ Bolly เดการ์ดเนี่ย inadvertently deflected a Christian Pulisic ยังไม่มี cross ข่าวอะไร into น่า the สนใจ box นะครับ against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after ก็รบกวนเพื่อนๆอีกทีนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะ ก็อยากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกดถูกใจกันเยอะๆนะครับช่องเราจะได้โตไปพร้อมกับเพื่อนเชลซีขออีกลูกนะครับ ตอนนี้ก็แค่ครึ่งเดียวใช่ไหมเรายังได้อยู่แต่ครึ่งเดียวใช่ไหมครับ ไม่น่าจะพลาดแล้วล่ะโหดูจากสถิติแล้วคือสู้ไม่ได้เลยครับพี่สู้ไม่ได้เลยอะ cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really
having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after เนี่ยครับ volley เนี่ย inadvertently ดูสถิติครึ่งแรกดิครับพี่เชลซีมีโอกาสยิงไปตั้ง6 ครั้งเนี่ยเข้ากรอบไป2หลุดกรอบไป1แล้วก็โดนบอลที่3ครองบอลนี่ 80% ผ่านบอลนี่ 93% อ่ะห่างกันเยอะ396 ครั้งกับ93 ครั้งครับการผ่านบอลทั้งหมดอะโอ้โหแบบแท็กเกิลเดียโก้ซิงวาก็โอ้โหรีโมฟอยเลอร์นี่ก็แท็กเกิลไป3 ครั้งเลยนะเยอะมากๆคนที่ได้คะแนนเยอะสุดของฝั่งเชลซีก็เป็นไลน์เซอร์ลิงนะ 7.1 แล้วก็ธรรมดาก้านี่ได้ 7.2 เลยนะได้เยอะมากได้เยอะมากcreated by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without นี่ครับ really เชลซีดูครับดูฮิตแมตติจะขึ้นทางขวาเป็นหลักอันเนี้ยขึ้นทางเซอร์ลิงนี่เป็นหลักเลยบูริสิตนี่ก็ขึ้นทางบูริสิตนี่น้อยมากแต่ทางเซอร์ลิงนี่โหยแบบจัดเต็มเลยอะจัดเต็มทุกภาคส่วนเล่นดีครับเล่นดีดูกองกลางหน่อยครับจอร์จินโญซาการเลียแล้วก็เมสันเมาส์โอ้โหยืนคุมกลางได้ดีมากเลยกับไมโคล่าฟอยเลอร์เยสโอ้โหเนี่ยยืนกันแบบคนละรูปแบบเลยอันนี้ยืนเป็นระเบียบกว่าเยอะครับเชลซีby them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. Nottingham Forest 0, Chelsea 1 at the break. Chelsea taking the lead on 16 minutes. Raheem Sterling's close range finish after Willy Bolly inadvertently deflected a Christian Pulisic cross into the box against his own crossbar. Chelsea have dominated the game without really having to or needing to get out of first gear. No real chances other than the goal created by them. Forest did have one break on the counter-attack. Brennan Johnson drawing a double save from Kepa Arrizabalaga. อย่าลืมนะครับเพื่อนๆใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนๆฝากด้วยขยันเพื่อนช่วยกันกดฝากผมช่วยกันกดติดตามให้หน่อยนะได้อีกนิดเดียวจะถึง 1,000 ซับแล้วอีกประมาณ200 กว่าซับนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยก็ช่องผมจะเป็นช่องเชียร์บอลนะผมอาจจะพากบอลไม่ค่อยจะเก่งนะครับแต่ก็พากด้วยใจนะเชียร์บอลด้วยการเป็นตัวของตัวเองนะครับผมพากไม่เก่งเหมือนช่องอื่นๆแน่นอนครับแต่การพูดคุยการเอนจอยกับพวกพี่ๆนะคนที่เข้ามาดูนี่ผมเต็มที่อยู่แล้วครับอ่านเมนทุกเมนนะผมอ่านเมนทุกเมนนะพิมพ์แชทพิมพ์อะไรมาคุยกันได้เลยนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยถ้าใครจะสนับสนุนก็ดูในรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับขอบพระคุณครับเอาแล้วครับเกมเริ่ม relegation zone this afternoon, but no changes made by either manager at the break at half time, so it's as you were in terms of the two starting 11s. Forest immediately trying to get on the front foot with Mangala down the left hand side. Can't find a route through to our team Forest นี่ก็ towards the halfway ต้องสู้แล้วล่ะ It's myself, Tom McGarry and Simon Barlow talking you through this afternoon's coverage, and yeah, Simon, Forest are going to have to improve, but it was difficult to see in that first half just how they're going to find their way back into this game. Yeah, particularly once Chelsea dropped off that extra sort of 10-15 yards in defence and started defending on the halfway line. บอลยี่ไป see if that continues in the หลบ second ไป half. ติดคูลิบารี่ครับ Yeah, they're doing some quite nice play. มันกาล่า Freuler gets it out to the โอ้ left โห hand จ่าย side. ติดอีก On the turn, and it is a shot on target. He was coming away from goal on his left foot. The Nigerian striker โบลี่ was never really the favourite to find a finish Well, past Kepa Arrizabalaga, but on the whole, that was much better from Nottingham Forest. Really was, yeah. Freuler driving forward. It fell to Awaniyi. ตอนดึกนี่พี่ๆนอนกันอย่างครับ To
body. ถ้ายังไม่นอน Coming เดี๋ยว in ผมว่า perhaps a better angle, มา but คู่ให้นี่ he's กัน a เดี๋ยวพี่ striker. He ปา wants รี to ส get that shot away. He backs himself. He hits it pretty well, but you'd expect ยิง to save that. ลงแล้วยิงเรียบร้อยโอ้โหเซฟเฉยครับ Once again, cross from กั the บบา right รา hand ก้า side by Gibbs White, too deep for our knee on this occasion. Aspilicueta can just cushion the ball back to Kepa. เกือบแล้วไงครับ เกือบแล้วไงครับ อย่าเผลอบอกว่าอย่าเผลอเนี่ยดีนะว่าซาบาราก้าแม่งมาปิดมุมทันโอเนยี่นี่พลิกตัวยิงด้วยซ้ายบอลมันเรียบแล้วก็เบานะตรงตัวเก็บไว้เปิดเอ้ยเอาออกไปแล้วจะไม่ออกBolly and Lodi are the back four with Yates, Freuler and Mangala in the midfield. Koulibaly and Gibbs White playing as the เกป้านะครับ front. Sergio Aurier has just been penalised for a foul on Christian Pulisic in a dangerous area on the left-hand side. So Chelsea have a free คู kick. คูเรย่า Kepa in goal, Aspilicueta, เบนชิวิลก็ไม่หายเลยนะโอ้โหผมชอบเบนชิวิลมากกว่าชอบมากกว่าคูเรย่า Jorginho ปูลิ and ซิต Mount in the midfield with Sterling and Pulisic supporting Havertz up front. And this is ไม่ Chelsea's ฟา first ว opportunity of the second อ้าว half ฟาว to เฉย get some ball into the box. Yeah, I mean, it looks like they're going to cross it in. I wouldn't say they had much of a height advantage here. It's going to, it's going to need to miss out the keeper. เหมือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์จะมีสปอนเซอร์ติดที่หน้าอกแล้วนะอาจจะไม่ใช่สปอนเซอร์โดยตรงนะผมอ่านไม่แน่ใจอ๋อเป็นยูเนสโกเหรอเป็นองค์กรสหประชาชาติก็เหมือนเป็นองค์กรเพื่อการกุศลอาจจะไม่ได้อะไรขึ้นมาหนึ่งติดให้เป็นโลโก้สวยๆก็โอเคนะผมว่าเพราะเจ้าของทีมฟอเรสต์ก็ค่อนข้างรวยนะเป็นเจ้าของเทากีดนะเทากีดนะครับเป็นเจ้าของเดียวกับโอเลเปียกอสนะใช้เงินเยอะมากอะตอนเล่นฟอเรสต์อะถ้าตกชั้นนี่คือแย่เลยอะเมาส์เปิดDown the right, Gibbs White will whip a deep ball, too deep though, towards the far post. That goes behind for a goal โอ้ kick. โหหลบไปเลยหนึ่งเฮ้ยติดเย็ดถึงไหมโอเคฟอเรสต์ไปครับกิบไว้เปิดออกไปแล้วเอาหลุดแล้วไปแล้วเบนจอนสัน1 2 3 4ยิงไอ้เหี้ยมึงไม่ส่งวะโอ้โถมองกันล่ะกิบไว้เปิดไปไหนไอ้บักห่าแต่รู้เมื่อกี้เบนจอนสันโอ้โหเปิดอย่างสวยอ่ะใครเปิดหรอกิบไว้เหรอโอ้โหน่าส่งมากเลยอ่ะเนี่ยไม่ยอมส่งช้าไป1 จังหวะfrom a neutral's point of view, you want something like that to fall for Nottingham โอ้ Forest. โหยิงอย่างนี้เกป้ามันเซฟได้อยู่แล้วถ้ายิงอย่างนี้ต้องยิงเรียบๆแล้วแรงๆโอ้ในยี่อุตส่าห์ไปรอตรงแบบ Mangala now header away by Thiago Silva. This is a much better start to the second half from Nottingham Forest, showing a lot more as an attacking threat. Aurier down the right-hand side, supported by อาร์ซูเวเกต้า and Ryan Yates. Yates has he had his pocket เมาส์ฮาวเวิร์ดโอ้โหลงต่ำเลยนะฮาวเวิร์ดอาบูนายี่บังได้ทรงเอ้ยเปิดมงโอ้โหตอนนี้เอ็มฟอร์เรสต์มาดุเว้ยมาดุครองเกมหน่อยอย่าปล่อยให้เชลซีแม่งครองบอล 80% ทำไปได้ไงมูนิเย่ติดไว้ว่าครองอยู่เยสช้าแล้วเยสไอ้เยสเคปุลิสิตปุลิสิตเปิดติดเหนียวไปเลยฟาวไปดิชิบหายไปเหนียวปุลิสิตอีกsubtlety to that from Freuler. If you go into foul, don't make it so obvious to the referee. He'd done initially well to get across on the cover and block the pass in field, but then just leaves his side lose possession and keeps Chelsea on the front foot. Both Freuler and Ryan Yates, who's the only player to have picked up a yellow card so far in this game, incidentally, have been walking a bit of a disciplinary tightrope in the opening 51.5 minutes. Nottingham Forest 0, Chelsea 1. Raheem Sterling's goal during the first half. The difference between the two sides as Thiago Silva, possibly the game's best player in the first half, just rolls it across to Kalidou Koulibaly.
Down the right hand side it goes with Aye. Zakaria into Azpilicueta, who looks Fuleya. first time over the top, easily headed away by Willy เดียโก้ Bolly. ซิงวา Gala now will hold off the challenge of Azpilicueta, and it's nicely worked by Forest, who are a little frustrated, and probably rightly so, that the referee has given them a free kick rather than playing advantage. Yeah, I mean, you sense that the crowd are getting behind their players, or certainly the tension levels have been lifted to try and influence the referee in this game, andเชลซีนี่มาได้ครองบอลคืน it's แล้ว more uncomfortable for Chelsea. As we mentioned in the first half, 11 of Nottingham Forest's 13 points. มันกล่า since เอา their promotion back to โอ้ the โห Premier League โอเคได้ฟาวล์อยู่ at the City Ground. Not quite a fortress, but they certainly enjoy playing in front of their home supporters, and that's going to get the crowd on their feet once again, because Cesar Azpilicueta has just fouled his man over on the right-hand side, and he's the first Chelsea player to pick up a yellow card. Yeah, I mean, I don't really think it's a yellow card, is it? I think that it's a reaction from the Forest player that he's not touched him, has he? Oh, well, okay, it's a slight touch there, but he massively overacts there, Renan Lodi. And I think this is just the way the game's going now. So the crowd have got into it. Forest are disputing all the decisions, and then when they overreact, the Chelsea player gets booked. Could be a tough 40 minutes or so for Peter Banks, the man in the middle. And have to have eyes in the back of his head as Lodi lifts this free kick into the penalty area. Thiago Silva didn't have anyone around him in red and was able to easily head the ball clear. But Forest do have a throw-in over on the left-hand side, which Lodi takes quickly, combines with Mangala. Nice to drive in field, but footwork wasn't quite there. But then Sterling's lackadaisical in possession, picked up by Awani into Bolly. Mangala just about squeezes it across to Aurier. Forest trying to keep the pressure on. They're probably showing more attacking threat in the opening 8.5 minutes of the second half than they did in the entirety of the first. ฟูริยาเตะทิ้งไปเลย Feet of Gibbs White, good incisive ball forward from him. Johnson can turn, feeds it out to Yates, corner of the penalty area, right footed, low ball to the edge of the box. Is struck on the side of the bar by Morgan Gibbs White. What a hit that was! He's so unlucky not to put Forest back on level terms. Chelsea scramble the ball clear. I thought it was in, Tom. I thought it's come down off the crossbar, and it looked to me as though it was potentially creeping over the line, but it's just bounced out. And of course, as we see some big decisions recently in the World Cup, Spain, Japan, it's got to be fully over the line. I think it was probably not quite Gibbs White. สวยถึงเย็ดเปิดยิงเรียบร้อยโอ้โหชนคานกิบไว้ยิงไม่ข้ามโอ้โหแม่งโคตรน่าเข้าเลยครับพี่Unfortunately for Forest, it didn't. Yeah, it's great technique, to keep your knee over the technique to keep that shot, on target essentially. I know it's come back off the underside of the bar and ยิบไว้ยิง yeah, it's a great moment. Shame for โอ้เย็ดแม่งเปิดสวยมากแล้วยิงตั้มโอ้โหไม่ข้ามนอกเส้นKilled it nicely into the penalty area. Awani now to the edge of the box. Another strike from Gibbs White. This one blocked away before it reached Kepa's goal, but Gibbs White still coming forward down the left. Cross to the far post. โคตรน่าเสียดายครับNottingham Forest ยิง Under pressure, sends it over the top of the crossbar. Forest have had more shots in the first 10 minutes of the second half than they had in the entire first half. In fact, now it might be Forest had more shots in the game because Chelsea, although they were dominating that first half, they weren't really having much of an end product. And I think what we've seen from Forest in this first 10 minutes is very good for a really good second half. ยิงโอ้โหติดบล็อกอีกกิบไว้สวยกิบไว้เปิดฟูริเย่ยิงโอ้โหสุดยอดโอ้โหสุดยอดจริงๆต้องอย่างนี้สิไอ้ Nottingham แม่ง Since the restart, Graham Potter will be having one or two concerns on the touchline as again possession is turned over in Forest's favour. Lodi will take this throw in just inside his own half. The Brazilian fullback, as we mentioned in the first period, on loan from Atletico Madrid for the season. One of the 22 summer signings that arrived at the City Ground. Worrell there for Forest trying to feed the ball forward. He's lost out in the middle of the park, and the ball will break kindly to Pulisic, who steps away from Aurier, but Bolly comes across and puts a decent block in, but he won't be able to keep the ball in play on the near touchline. It goes out for a Chelsea throw, and Chelsea just need a period of possession really to calm things back down. Yeah, they need to keep the ball out of the penalty area, get it down the pitch. Nottingham Forest นะพยายามจะบุกสู้แล้วล่ะ Credit
credit to Forest. They're showing real intensity. We saw it from Freuler's reaction earlier on. They're playing with a bit of a chip on the shoulder. I think they don't really think they're getting the fair rub of the green from this referee. หลบไปหนึ่ง Chelsea players. หลบไปสองไม่ผ่าน Just โอเค playing that sort of chip on a shoulder football, and it's getting them into this position now where they're on top. They are, and the side looking the more likely to get the next goal in this game. Well, it's Chelsea in the attacking third at the moment. Cucurella thought he got a throw in for his side, but it has gone the way of Nottingham Forest. 12 minutes into this second half, then Nottingham Forest 0, Chelsea 1. Serge Aurier preparing to take this throw in for Forest, down just 5 or 10 yards or so in front of his own corner flag. Sends it up towards the halfway. อย่าลืมนะครับพี่ๆเพื่อนใครเข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะ This time up towards our knee. Was he fouled by Koulibaly? Yes, says the referee. Forest have a free kick, yard or so inside the Chelsea half. Attempted just to lift this one up into the penalty area. They do have plenty of aerial threats in there. Forest, our knee, well over 6 foot. Bolly will come forward from the back. Worrell will come forward from the back as well. A chance perhaps for them to put some more pressure on this Chelsea back line, who looked so relaxed and calm during the first period, but they're certainly being made to work for their money at the start of this second half. วันนี้ฟาวโอเคได้ฟาวอยู่ Free kick. It will be lifted towards the edge of the Chelsea box, headed away by Havertz back in his own area. Koulibaly will now complete the clearance down the right hand side, but it goes out for a throw, and Forest can ตอนนี้ผลโหวตเป็นยังไงบ้างเนี่ย keep their momentum. โอ้ยเชลซี 90% Nottingham Forest 10% นะครับจากคนโหวต10 คนนะ สุดยอดสุดยอด Not a bad ball in, but Kepa unchallenged is able to grasp possession inside his own 6-yard box. Yeah, but they're playing a lot more positively. There's a lot more forward passes going in from Forest now, and it just sort of has got Chelsea on the back foot, and they need to make a change, I think. Yeah, and it looks like they're going to. Mateo Kovacic back from the World Cup now. This is first involvement since the finals in Qatar. He's going to come on. He is a man who can get hold of possession for Chelsea, which is what they're struggling to do at this moment in time. โอ้โหเข้ามืออีก A bit of a nasty challenge from Mason Mount. Another example of a player losing the ball and then overzealous in trying to win it back, and he certainly hauled Ryan Yates to the ground there. Yeah, I mean he's trying to fight for possession, but he's done it in the wrong way really, and he's given away a free kick in a silly area where now Forest can exploit possibly. Some definitely there's a creeping sense of sort of foreboding about Chelsea's performance here. We saw them go down early this season at Brighton, when Brighton were just winning the second balls, up for every sort of battle. The crowd got right into it, and Chelsea couldn't match him. And I'm seeing the same sort of thing happening here. Gibbs White with the free kick into the box. Bolly wins the first header. Freuler the second, but the referee, before Aurier can strike towards goal, has blown his whistle for a. พอเลสแม่งได้ฟรีคิกแม่งก็บอมทุกลูกอ่ะพี่บอมอย่างเดียวอ่ะเผื่อได้จริงๆบอมไว้ก่อนก็สอนไว้ In that midfield, you can get hold of the ball and get them some possession. I would imagine it'd be Zakaria coming off, because he's a sort of midfielder that บอมไปหนูบอมไป great in possession. He's เปิดมง but he's not going to do มงอีกทีเย็ดยิง look after the ball โอ้ when โห ไม่ได้รับหน้าเหรอกิบไว้ would do a much better job there in the midfield. Yeah, that's the change. Yeah, you've called it right. Dennis Zakaria being replaced just after the hour mark. First change of the match by either manager. กิบไว้แม่งยิงแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยปึ้งชนคานเด้งลงมาปึ้งไม่เข้าโชคร้ายไปโชคร้ายไป Reached the semi-finals in Qatar. He's also back amongst the substitutes. Today may not see him though if the game remains tight at 1-0 with เป็นโควัสิตนะครับจะลงแล้ว All the World Cup players now that have come back from Qatar. I know some of them took very windy roads back from the World Cup, didn't they? And they've not always, some got back very quickly. But I think are they all back now? Maybe. Romero was playing today, wasn't he? For Christmas. I don't think McAllister was in the Brighton team. I might be wrong, but you'd imagine most of them are back in the country now at the very least, and perhaps just working their way back towards match fitness after. Certainly from Argentina's point of view, a couple of weeks of celebration as Gibbs White brings the ball forward for Forest. It'll break to Johnson, edge of the area, left foot shot is blocked behind by Azpilicueta, and Forest have themselves a corner. Yeah, Johnson, he's shoot first, ask questions ไป later. ทุ่มอีกแล้วนอตติงแฮมฟอเรสต์ Threaded this one ลิงการ์ดเจ็บนะครับพี่ลิงการ์ด He's เจ็ only บ swinger as well, ไม่มีชื่อลิงการ์ดเจ็บ effort, he gets a corner. Yeah, it allows Forest to keep the pressure on. Gibbs White will be the man to
take this set piece over on the Forest left. Be a right ไปอีกแล้วกิฟไว้ delivery. And we need positioning. เป็นจอห์นสันได้ไหมได้ยิงโอ้โหได้ลูกเตะมุมอีกเว้ยเอาเว้ยเป็นจอห์นสันจะยิงไม่ดีจะยิงดีก็ยิงไว้ก่อนเหรอวะฟอเรสเนี่ยยิงโอ้โห Bouncing around. Oh, it's in the back of the net, and they've got an equalising goal. Nottingham Forest 1, Chelsea 1, and it's Serge Aurier with the instinctive finish inside the 6-yard box. And based on what we've seen at the start of this second half, Forest fully merit being back on terms. Serge Aurier, great finish. Like you say, it's a striker's finish really from Aurier, but it's a horrible mess from Chelsea's point of view defending that corner. What on earth were they doing? They had everybody back there. Sometimes too many cooks spoil the broth. I think they were passing on. ยิงเรียบร้อยเอาครับ1-1โอ้โหมูริเย่ They jumped too early. ไอ้ชิบหาย1-1แล้ว I didn't see that first time around. So Serge Aurier's got time to chest it. บอลไล่แล้วไงครับ1-1 He shouldn't do that. He shouldn't have that much time in the Chelsea penalty area to put that chance away. ใช่ครับฟอเรสตัวเด่นสุดคือลิงการ์ดตัวเด่นในทางนี้นะชื่อเสียงนะแต่ผมว่าคนที่เด่นสุดคือกิฟไว้เป็นจอห์นสันอย่างเงี้ยโอ้นอตติงแฮมฟอเรสตีเสมอแล้วครับ1-1นะครับพี่ They were nowhere near Chelsea in the first half. You couldn't imagine how they were going to find a route back into this game, but they've come out a completely different team at the start of the second. Whatever Steve Cooper said to his men at half-time, it's clearly done the job. There was no personnel change or even an obvious tactical change, but they've managed to get themselves back on level terms. And now, how are Chelsea going to respond? Sterling cross into the box. Mount has gone down off the ball. He was looking for a free kick, which Peter Banks isn't interested in giving, and now Forest get themselves a free kick on the edge of their own area. Yeah, well, this is now the best game I've seen in 2023. It's not been a great selection so far, but yeah, the game's really come to life with Forest now looking like that they could even maybe go on and win this game. I mean, Chelsea are going to surely make more changes and get stronger in certain areas here, but you get the sense that they are a little bit rattled, and they have got that history, like I mentioned the Brighton game before, where when things do go badly wrong for them, they can really get catastrophic. Yeah, absolutely, and they've not been in great form. They got that victory against Bournemouth, didn't they? 1-1แล้วทีนี้สนุกล่ะครับพี่น้อง Remember before the World Cup break, they'd lost quite a few games, 3 in a row in fact, against Brighton, Arsenal and Newcastle, so this would be a potentially, there's still a long way to go, but if Forest could get a winning goal, it would be 4 defeats in 5 for Graham Potter's team. Remember, Forest, if they win this game, would be out the relegation zone as well, so there's plenty on the line in the final 25 minutes or so of this contest. Bringing you independent off-tube studio commentary. Nottingham Forest 1, Chelsea 1, and the crowd has had a real impact in the second half as well from Forest. They got right behind the team, and it's one of those atmospheres in the Premier League, maybe like Leeds, maybe like a Newcastle, when they've got the supporters on side. It's a really tough place for an opposition team to go. Chelsea are finding that right now, aren't they? Every single second ball's being contested, every single refereeing decision has been disputed. Yeah, they look like a completely different animal. Yeah, they're coming forward again. Forest, our knee doing a good job of holding up, finds Lodi, who have it turned into the challenger Koulibaly, and Chelsea now have possession. Mount, though, it's a loose, rather hurried ball forward from him, and possession is turned over once more. Lodi down the left-hand side, deep ball towards the far post, too deep for anyone in red, and that will go behind for a goal kick. I think Graham Potter needs to do something about this. he sort of tried to make, well, he did make a change. He brought on Kovacic for Zakaria just moments before the goal. But sense now because they're not getting anything at that top end of the pitch. So on the bench, Aubameyang would be the obvious one. Hakim Ziyech, who's just come off a great World Cup. That's it, really, isn't it? Carney, Chukwuemeka, I don't think it's really the game for him. Maybe a chance there for Sterling, but he's offside. Yeah, I think you'd probably get Aubameyang on now and rejig it up front, maybe. Well, the front three has done very little, hasn't it? I mean, Sterling's got the goal, and Pulisic was the architect of that, but in general play, particularly in the second half, they've barely been involved, so you'd imagine that Graham Potter's got to be thinking about freshening things up in that area and perhaps getting an out-and-out goal-scoring centre-forward on like Pierre-Emerick Aubameyang could be one route to go down. Yeah, I mean, I think he could maybe take Jorginho off. Aubameyang gone up front, draw Havertz back, put Mount in alongside Kovacic in midfield. It's
even a 2 points dropped here today is going to feel like a defeat for them, you know, because this is a team that are at second bottom of the table and struggling big time. So to not beat them would be a huge embarrassment, I think, for Potter. Yeah, it's more important for Chelsea to go for the win, isn't it, rather than risk and take the risk of losing. The difference between a point and losing it isn't that great in the grand scheme of things, particularly in Chelsea's situation as Azpilicueta preparing to take a throw in midway inside his own half, flicked on by Mount, but these second balls have going Chelsea's way. จะดีใจกับฟอเรสต์ดีไหมเนี่ยในเมื่อเลสเตอร์ทีมโปรดมีคะแนนห่างกันไม่กี่คะแนนนะตอนนี้เหรอผมเดี๋ยวขออนุญาตดูคะแนนแบบเรียลไทม์นะตอนนี้ก็ขึ้นมามี14คะแนนนะครับตามเลสเตอร์อยู่3แต้มนะแข่งเท่ากัน17นัดตามเลสเตอร์อยู่3แต้มก็มีโอกาสเป็นไม่ได้หมดนะครับฟอเรสต์ก็เขาเป็นทีมที่เสริมเยอะนะนักเตะอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเหมือนเสริมที20คนนะครับเสริมมาซื้อตัวนักเตะมาทั้งยืมทั้งซื้อแบบซื้อขาดนะครับก็เลยช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวยิงโอ้โหไม่ถึงเกือบแล้วหวดไปดิโอเคได้ทุ่มอีกเซอร์ลิงทำออกไว้โอ้แม่งคึกแล้วล่ะฟอเรสต์เนี่ยคึกไหมคึกเปิดโอ้โหโคสิตสกัดออกมาก่อนบอลมาเข้าทางโอ้โหคูเรย่าเอาครับเชลซีสวนได้ไหมคูเรย่าได้บอลไปที่โคสิตซ้ายโล่งโอ้โถออกซ้ายติดอีกโคสิตเปิดติดอีกโอเคเป็นดอนสันเอาไงไปแม่งเลยโถไปไม่ได้ครับพี่It's what Brighton did to them. They got in the faces. It was a very uncomfortable atmosphere that day. Graham Potter's return to South Coast, and I guess he's a bit hot under the collar now. Again, as it comes Chelsea on the attack, this one's cut out by Mangala with a clearance up towards the halfway line. Is there anything maybe Steve Cooper could do here, maybe off the bench to liven things up a little bit more? Because you know. A1E, you know, he's had a decent game so far, but I think his legs are starting to go a little bit. Yeah, well, you could potentially bring on Emmanuel Dennis. He could go up front. He scored a lot of goals for Watford last season. Didn't he? Sam Surridge is more in the A1E moulding, more of a physical striker up there. But yeah, he might look to freshen things up. They haven't had the same intensity quite over recent minutes of Forest as they did when they were 1-0 down. So maybe it is the right time just to freshen things up and go with someone different in the final third. Yeah, he's one of the most fouled players in the Premier League this season, Dennis, on a fouls per game, or sort of fouls per minute sort of basis. I think he's even ahead of Jack Grealish and Wilfred Zaha. โอ้โหน้ำหนักไม่ดีพอเล่นได้บอลอีก So he draws a lot of attention, does Emmanuel Dennis. And now there's เชลซีที่มีลวนอ่ะผมว่ามีลวนแล้วล่ะ which the cameras have picked up. I'm sure the referee's fully aware, and he's now going over to have a word with the two. มีลวนบ้างล่ะครับเชลซีเนี่ย It's great, this isn't it? It's just a really good game now. Really spiky Premier League clash. That's what you want, and they're still chuntering away at each other, aren't they? Mount and Froyle. I can't quite see what they're saying, but I can't imagine there's too many pleasantries being exchanged between the two. Double change on its way for Chelsea. Graham Potter's going to bring on the cavalry. Conor Gallagher and Hakim Ziyech are waiting for the ball to go out of play, or the referee to blow his whistle. This one's hooked forward by Bolly, and another contested aerial duel goes Forest way. They get a throw in. And there's a real urgency now about Forest. They're looking for this winning goal with 20 to go. Into Freuler's feet. The Swiss knocks it back to Mangala. He's had a steady second half. โอ้โหมีซีเยกมานะครับวันเดอร์คาแรคเกอร์ก็มานะ Second half, all three of them have caught the eye. Great touch from Gibbs White, strong enough to hold Koulibaly, and he sets up Renan Lodi down the left ball, cut to the back. Ryan Yates, he's about to strike it, and Awani takes it away from him. That would have been a fantastic goal. Well, if he'd even got the shot away, it would have been a great shot, but just as Yates was about to pull the trigger, A1E got a touch? Yeah, communication just wasn't quite there for Forest. Great play. Renan Lodi's got forward to great effect in this second half. And as you say, he's pulling it back. Yates is running onto the ball. Whether he's shouting or not, I'm not sure. A1E should have left it, but
It just grazes the bottom of his studs, doesn't it? And ตรงเย็ดยิงไอ้โอ้มึงฝากกันเองทำไมอ่ะล้ำดิชิบหายได้บอลอ่ะโอ้โหมึงไปฝากกันเองทำไม Yeah, Potter had to do something here, so he's brought on. วันนี้ยี่ยังไม่ฝากเย็ดเฉยเลยอ่ะโอ้เย็ดกำลังจะยิงเลยอ่ะเนี่ยโอ้โหไปแตะบอลbe the finishers. They're going to be the closers for his team. Conor Gallagher went to the World Cup, didn't play. Oh. But, he's had a good season. He's actually got Chelsea out of trouble in a couple of games. ยิงเต็มข้ออยู่แล้ว Palace, didn't he? Very late on in that game. Aubameyang, who's not been starting, นิดเดียวเอง really seems to be his type. But he might be his type today if he can find that all-important goal for the Blues. They restart with a goal kick. Well, might have been a free kick actually inside the box, but it's been played away by Thiago Silva now. Goes square to Koulibaly. And then back to Kepa. Now to Cucurella, having a quiet game on the Chelsea left. Press here from Nottingham Forest. They're forcing Chelsea really to play a lot of intricate passes near their own goal, but now Chelsea have broken that first line of press, and it's Kovacic to Gallagher. The England man striding forward, socks rolled up over his knees, plays it out wide to Pulisic, who drifts off the left-hand side. Now Kovacic again, just anchoring play, finding Gallagher. Out to the right back as Piliqueta is on a yellow card. Back to Gallagher again. They're working this tight sort of 10-yard balls, but it's broken up again, and now Forest have a chance to counter with Awani. He's got Renan Lodi steaming up inside him if he can find him, but he's going himself into the box, and he eventually is crowded out there by a defender with Kepa sliding out to greet him with the ball picked up. He is a real handful, isn't he, Awani? He's got plenty of pace and power and drive down that left-hand side. We saw him on a couple of occasions leave Kalidou Koulibaly for dead in the first half, and again they're running with pace. It takes 2 or 3 Chelsea defenders. แล้วโอบาเมยองลงสนามไม่รู้จะได้ลงมั้ยเนี่ยพี่โอบาไปอีกแล้วครับฟอเรสต์โอบานายีหลบไปหนึ่งถึงไหมโอ้โหเกป้าออกมาทันผมว่าน่าเอาโอบาเป็นหน้าเป้านะจริงๆอ่ะน่าจะเป็นโอบามากกว่าให้ฮาวเวิร์ดเป็นแบบหน้าคู่อะครับคอยเป็นตัวด้วยของโอบาเมยอง Forest did a good job of just staying in the game and taking a chance when it came. Ziyech wins a free kick after his first touch, foul from Renan Lodi, and it's inside the Forest half. Gibbs White is standing too close to the free kick. In the end, they pass it round him. Back to Kovacic, and then all the way back to Thiago Silva. He finds Havertz having a quiet second half. Moves it wide to Pulisic. Back to Cucurella. Now Kovacic. Forest sat back in a sort of defensive formation, like a 4-3-3 at the moment, and Pulisic's pass does find Azpilicueta. Chance to cross over on the right hand side, plays it in. It's headed up in the air by Worrell. Second header by Aurier, the Forest goal scorer. Gets it clear towards Johnson, who's deep here, and he's trying to keep the ball in. He can't really do that though, and it goes out for a throw in front of the big stand. Yeah, I'm not necessarily sure that the triple change in Chelsea is necessarily changed the momentum. อยู่ที่โควาสิตโอ้จ่ายโอบานี่โอบาลงแล้วเนี่ยครับพี่โอบาลงแล้วเปิดโอ้ยฮาวเวิร์ดโมงไม่ได้นิดเดียวครับเบนจอห์นสันได้บอลหัวไปก่อนเจ็บเป้าเบนจอห์นสันRisky ball which finds Azpilicueta. Now Gallagher's got 4 red shirts around him. This is great from Forest. Where have they found the energy levels here? It goes back to Kepa. And now he's pass square to Thiago Silva, but he's cool as you like and just steps out. ไม่ครับเล่นกับอัสตูเกต้าไม่เหมือนเล่นกับฮาคิมี่ใช่ไหมต้องโทษตัวไอ้นี่ใช่ไหมเพราะเล่นกับฮาคิมี่เล่นโคตรดีเลยสิเกือบแล้วเกือบWork it back infield towards Gallagher. He's made a good run off him there. He's chipped it into the box for him. He tries to take it on the head, but Worrell stepped in to intervene and knocks it away to Johnson. And Thiago Silva just puts it up play for a throw in. Yeah, it's on a knife edge. Thiago Silva. Feel both sides fancy they can go on and win it. And โอ้ยคาแรคเตอร์อูคูเลียส่งใครอ่ะ Chelsea were comfortably
the better team, but it's really come alive in the โอเค second. คาร์เลเกอร์ It's been very เปิ combative. ดไปถึงไหมปูลิสิตโอ้โหไม่ถึง ไปครับเบนจอห์นสันมีเทียโก้ซิงวามาซ้อนทัน Yeah, he's virtually never present, wasn't he, last season in the championship? One of those championship sort of promoted players that have, I guess, had to accept that they're not going to get as many chances this season with the new signings that have come in. And he replaces Mangala, who had a very steady 77 minutes or so there. Thrown by Ore, it looked like a foul throw actually, but he gets away with it. It's up towards Gibbs White. Now Colback gets his first touch. Former Sunderland man moves it out wide, and then a loose control by Renan อย่าลืมนะเพื่อนๆใครเข้าแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ Havertz there as it was aimed towards him. And now Forest again, looking like the more likely team here at times as ball breaks to Aubameyang. He gets a touch and it falls to Colback, and then Ziyech playing very narrow. Havertz back to Gallagher, then just hoisted over the top. It's a real waste of possession. สายโล่งโอเคสายผ่านตลอดโถจับบอลยาวอีกไอเวนเชลซีโอ้โหสวนไม่ถึงโอบามูริเยจ่ายไม่ดีโอเคฟอยเลอร์โอ้ยพลิกบอลไปทีเอาแวดอะไรเกอร์เปิดให้ใครอ่ะจีนเฮเดสันคว้าได้ครับโอบานี่ยังทำอะไรไม่ได้นะลงมาเนี่ยPulisic going to try and run around the edge of Yates. Yates may be tiring now, trying to stick with Pulisic. He's forced him wide. And then it's played back to the edge of the box now for Kovacic. Kovacic, the Croatian, tackled by Johnson. Combination challenge there with Awani. The two forwards getting back there to turn the ball over. Now it's played up towards Gibbs White. Can't keep it in though. And it's going to be Chelsea's throw. Yeah, there's one or two tired bodies out there for both. เชียร์ไปเชลซีนี่เจอแมนซิตี้ด้วยนะมันแน่เลยครับเพื่อนๆPulisic a lot of work in the middle of the park with Freuler and Mangala when he was still on the field. But yeah, perhaps just tiring now, and he also on a yellow card there, so you could tell he didn't want to jump in and โอ้โหโดนแย่งบอลไปสวยมากเป็นจอห์นสัน It's going to be who's got the legs, who's got the inspiration in these next 10 minutes. Will stop his time to win the game. I keep thinking about Hakim Ziyech though. What a World Cup he had for Morocco. And he's been nothing like that player for Chelsea, has he? But just coming back from the World Cup here, maybe this is his moment to really sort of show that sort of country form for his club. Well, absolutely. I mean, we've mentioned that the attacking players haven't looked that great in this game or in recent weeks for Chelsea. It's an opportunity for him to use that momentum to develop both personally and with Morocco and try and really cement his place as a more regular starter. Well, he tried to knock the ball past Renan Lodi there, but found his path blocked off. He gets another chance to throw in. In fact, it's Azpilicueta who plays it square to the Moroccan. He goes with an early cross towards the back post. Great pick out, and a chance for Chelsea. And two players couldn't finish it off. Aubameyang and Pulisic were going for it. Neither got the requisite touch. Yeah, it's a really good cross into the box from Ziyech. We were just talking about deep whip ball towards the far stick. It's Aubameyang, I think, who gets the touch. He's stretching. It's a little bit too far ahead of him, and he can't. ซีเอกลงมาก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนะทำอะไรไม่ได้เลยดีกว่ายังทำอะไรไม่ค่อยได้เปิดซีเอกเปิดโล่งๆแล้วโอ้โหไม่เข้าเฉยโอบาโอ้โหนิดเดียวไอ้ห่าไม่เข้าได้ยังไงวะซ่าตีเอ็กเปิดแบบโอ้โหแม่งมีโอกาสลุ้นอะโอบาหม่งไม่ถึงปุริสิตก็ชาร์จไม่โดนอีกโอ้โห Lampard, Tuchel, and now Graham Potter still yet to really extract the best out of Hakim Ziyech. Here's Sam Surridge coming on, so another change for Forest, fresh legs up front, and I think was it Johnson that went off, yeah. Yeah, so Surridge will
almost certainly I'd imagine be the central of the three attacking players for Forest now, more of a เปลี่ยนตัวเหรอ target up there with เอาเยสออกเหรอ to the left and เฮ้ยเป็น Gibbs White coming เป็นจอห์นสันออก to นะครับ his right เหมือน hand เหนื่อย side. นะ Chelsea play it back to Kepa Arrizabalaga, the Spaniard knocks it into เป็นจอห์นสัน midfield ก็เหนื่อย for อ่ะ Gallagher. โอ้โหวิ่งเยอะชิบหาย Yeah, Forest are going to keep up this press. They need to keep the fresh legs coming on here, I think, as Azpilicueta now drives up to the halfway line. Forest backing off here in ตอน midfield. นี้เปลี่ยนกองหน้าลงเลย Plays it to Gallagher. Back to Azpilicueta. Ziyech has vacated the right wing, so there's nobody to play it to there. And then Azpilicueta's angry with him there as he has to go backwards. He's saying, "Where were you?" Hakim Ziyech had gone wandering into a number 10 position there, and that's not where Chelsea needed him. But now it's through to Havertz, who's broken the midfield line. But then his pass is behind Aubameyang and swept up by Aurier, cleared by the goalkeeper Henderson off a back pass. And then there's a challenge in midfield. Gibbs White looks at the referee, but no sympathy from Peter Banks. He's just letting it flow at the moment, the referee. And Chelsea on the attack with Cucurella. Forest dropping off now. Surridge tries to engage. It's with Gallagher. Short to Pulisic. Off the right-hand side. Goes down under a challenge from Yates. Referee again letting it flow. Kovacic looking for a 1-2 here. ฮาวเวิร์ดจ่ายไม่ดี by Worrell. And then Awani ดีน can't เปิด quite ออกไป bring Morgan Gibbs White into play there. So it's still Chelsea in possession. Over to Ziyech. On that right-hand side. Now he plays it into the penalty area. Azpilicueta crosses blocked. Really well blocked by Bolly at the near post. But once more, คูคูเรย่า pass there unlocked the Forest defence. He's the one, isn't he, in a Chelsea shirt that's looking the most Gallagher. creative and likely to make something happen. Pulisic. Lovely weighted ball into Azpilicueta, who it was a good run.โควาซิต Took a split second too โอ้โห long to get that ไม่ได้ cross. Allowed Bolly ส่วนไม่ได้อีกครับ a decent block. Bolly looked like he was เชลซีตอนนี้บุกหนักแล้วอ่ะ in that first half, but he's growing into the Hakim game. Ziyech Him and Joe Worrell have looked โอ้สวย pretty solid. อาซูเกต้าเปิดติดอีก It just โอ้ looks โห like the game slowed down for him a lot now, the Premier League, for Hakim Ziyech. You know, he was trying to force it a bit, maybe เอาครับเป็นลูกตั้งเตะนะครับของ Nottingham Forest name for himself early on, but you can see it's all slowed down. He's just doing it at his pace now, and it all seems to be working for him. Ball over the top. Surridge tries to flick it on, but Thiago Silva's there in his way. Cucurella knocks it back to the Brazilian. Kepa wants a back pass, but Thiago Silva's got other ideas. Knocks it out to Azpilicueta, who's immediately closed down by Colback, and now Lodi tries to get in the back of Ziyech. Ziyech, though, knocks it back to Gallagher. He's dispossessed, though, by Colback, who slips it into the channel for Awani. Tries to chop it back onto his left foot. Plays it back to... Oh, the pass was just ahead of Colback. If it hadn't been, he might have been in for a shot there. Chelsea flirting with danger here at the moment. They've just dropped off for a few minutes here, maybe taking a bit of a breather, but they can't do that against this Forest side. เดโก้สิงห์วาเปิดออกไป Are we going to get a winner at the City Ground in a fiercely contested second half? Yates goes down looking for a free kick, and he's got it from a shove in the back. เอา from เปิดไม่ Kovacic. ได้ไปไม่ได้อีก Need this, ส don't วย they? เอาวานายี่ Grab the ball to make sure it was definitely เอายังไง as a โอ้ย free สวย kick. โอ้โหแม่งย้อนหลังนิดเดียว It feels like there's a winner in the game. Both sides, we mentioned it earlier on. Tyler. Both sides will feel this is a game they can win, and yeah, ขึ้นไม่ได้ก็คืนครับ to at either end. It's just whether one of the attacking Bolly. players on show can take it. As Forest are preparing another change. I think you mentioned it Moulier. earlier on. I think it's important. Steve Cooper at regular intervals gets these fresh legs โอ on. เคได้ฟาว Players out there with red who've Yet. gone through so much work. เหนื่อยเนี่ยเย็ดนี่คือแบบดีนะ มันเป็นไอ้นี่ด้วย เป็นเหมือนเด็กเด็กท้องถิ่นของ Nottingham Forest เลยนะ แฟนนี้โคตรชอบอ่ะ รักมากๆ แฟนบอล Nottingham Forest อ่ะ Flood the box in these closing minutes. ในโควิลเลียมนี่ก็จะได้ลงแล้ว Free kick here going to be taken by Morgan Gibbs White. He standing on the halfway line, just hoist this one high towards the back post where Worrell and Bolly are both convening. This one's headed away by Koulibaly. He goes down awkwardly, but the ball falls to Ziyech, and he's trying to skip away from Bolly. Great challenge. ต้องเปลี่ยนเปล่าเล่นหลังห้าว Back goes into attack. แต่เย็ดนี่คือเล่นดีนะผมชอบนะคือแบบไม่ใช่ตัว Great battle though. It's a brilliant challenge. ที่ซื้อมาด้วยเป็นตัวที่อยู่กับทีมอยู่แล้วอ่ะ ตั้งแต่ยังอยู่แชมเปี้ยนชิพอ่ะ But yeah, real good, honest battle between both sets of players in that situation. And it has had a bit of an old school feel to this second half in general. เปิดออกไป So this is an interesting change here made by Chelsea. วอลโลมงไม่ได้ครับบอลมันเข้าทางซีเอ็กเลี้ยงไปโอ้โหโอ้โหโดนลุมไปเลยกาเลเกอร์ซีเอ็กได้ฟาวล์นะครับ But now big Premier League game with the points on the line. Yeah, I think he was the player of the tournament in the England under-19s winning the Euros. เหมือนจะเปลี่ยนตัว A player that Aston Villa certainly didn't want to lose, but he's gone to Chelsea and
probably not had the minutes that he was hoping for, and this is an opportunity, though, as you say, to make a name for himself and perhaps look for regular minutes. Counter attack from Forest is on here with Gibbs White carrying เปลี่ยน the ตัว ball. Can he ปุ find ริ the สิท pass? ธิ์ He ออก tries to บิ๊กฟิล fit ล it ง through นะ two ครับ defenders and doesn't link up with Surridge. But that was ตัว nice. สำรองมัน He ไม่ cut มี back แล้ว Chelsea player in the ตัว build กอง up หน้า there. เนี่ย Gibbs White, he still looks ของ full เชล of ซี running. เนี่ยไม่มีแล้ว But ลงหมดแล้ว Chelsea, with a few minutes to go, finding Chukwuemeka, ตัว tall, เจ็บหมดเลย rangy striker off the ซีโฟ left ฟา hand น่า ล็อบ side. เตอร์ชีตลีดเจมส์กองเต้ Puts it back. เมนดี้ เบนชิเวล โบ Ziyech ย่า with โอ้ a โห lovely ตัวเจ็บ skill to เย get อะ away มาก from นะ Brennan เชลซี Lodi. เนี่ย It was just a drop on his shoulder. He's away, and now he threads the ball through almost through to Havertz. Just blocked off there ไป by อีกแล้วครับ Wally. จะสวน สวนได้ไหม Have a free kick โอ้โห for สวนไม่ได้อีกที่ผ่านเปิดไม่ดีคาแรคเกอร์ He's got to start Hakim Ziyech, hasn't he? He's a player brimming with confidence. He might ไปครับ frustrate คูคูเรย่า from time. We saw Azpilicueta getting a little คูเมกา earlier on, but he's got the magic, he's got the creativity คอนเนอร์คาแรคเกอร์ at the moment, which some of the other Chelsea อา forwards ซู don't เก seem to ต้า have. ซีเยกโอ้โห หลบสวย หลบไปหนึ่งจ่าย โอ้โห จ่ายไม่ดีอีกคาแรคเกอร์เข้าไม่ได้ ก็ฟาวไปครับคาแรคเกอร์ forceful running and he goes off to be replaced by Nico Williams with just minutes to go. Yeah, slightly อย่าลืมนะครับ defensive เพื่อนๆใครเข้ามาแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ play ก a ด lot ติ of ด the ตามให้หน่อย wide นะครับ forwards, either in front of Elodie นี่ครับ or เบนจอห์นสัน เอ้ย เนโกวิลเลียมนะครับ จะลงและอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลนะ Yeah, it was brilliant. Was it on loan for Fulham เอาวัน last นี้ season? ออกเลยนะครับ Played เน for โก the วิลเลียมลงแทน runaway championship winners in the end, but then it was Forest who got the deal done to sign him in the summer. And he's coming ก็ back เส from มอ the ผมว่าก็เป็นแต้ม competition. สำคัญแล้วล่ะของ Nico ฟอร์ Wales เรส his อะ way as Chelsea being forced back. Forest have it again inside the Blues half. And now Aurier, the goal scorer, finds Williams, who tries to scuttle away from Cucurella. He might have won a throw in right next to the corner flag here, or maybe even a corner. No, it's going to be a throw in, I think. Yeah, it was right by the ไป corner ดีเน flag สัน by Cucurella เปิดออกไป with the challenge that went in, but a chance ให้ for ใคร Forest, less than 90 เก็บ seconds ไว้ ทันไหม remaining. ไม่ทันครับโคสิตยังได้บอลอยู่ Aurier เปิดออกไป threads, โอ้ well, he never เปิดไม่ threads ดี the ครับ throw ฟอร์เรส in ยัง full. ได้ He อยู่ dropped it in short. It wasn't a particularly good throw. มูริเย He's not a very good thrower of the ออก ball. ไปที่ He เบน looks จอห์น like สัน he's like เนโกวิลเลียม patty cake with it or something. โอเค ได้ลูกเตะมุมอีก Mechanics when he throws the ball, which for a fullback you'd think อ๋ he อ would sort ได้ลูก out. ทุ่มนะครับ Yeah, ขออ you'd ภัย think he'd have taken quite a few throw-ins over the course of his career, but yeah, he looks like he's trying to hurl it. มูริเย It's not เป็นคนทุ่ม a นะ normal technique. เชลซีบุกแต่ยังยิงเพิ่มไม่ได้ เป็นไปได้ว่าสกอร์จะ Chelsea 1-1 ครับ with แบ่ a งไป minute คนละแต้ม ใช่ครับ ตอนเนี้ย to go. เป็นอย่างนั้นเลย Some stoppage time เปลี่ยนตัวลงมาก็ยังทำอะไรไม่ได้มากนะ win this game. Ziyech on the halfway line coming very deep to affect the game, but he can't do much with that. Has to go square back to Thiago Silva. เสมอก็ดีครับบางทีผมว่า Ball again นี่ to Conor Gallagher. ตอนพอตเตอร์ Movement เข้ามาใหม่ to ชนะ create space on the รวด right ไม่ for แพ้ Aston ใคร Villa. ยัง Feel accepted. อวย He's จังเลย now started to นี่ครับ หมด cotton on the หมด knees ช่ว to ง move further wide now. Back to Ziyech. หมดช่วงฮันนีมูนแล้ว Ziyech shifts it onto his strong left foot, just pokes it to Gallagher. ฮันนีมูน Gallagher ช่วง took แร too ก much ครับ risk there and he's lost ฟอร์ม the ball ดี to เห Surridge and he's ลือ brought เกิน him แต่ down. พอเนี่ยครับ ผ่านไป Ball from Gallagher. 10กว่านัดจะเห็นแล้วเห็นท่าแท้แล้ว Well, I think นั the กเตะ results จะเหมือนเดิมไหม ตอนแรกนักเตะมันคงกระตุ้นกันนะครับ โค้ชใหม่มามันก็แบบ As you say, but brilliant from เล่น Sam Surridge. อยากเล่นให้ดีให้โค้ชเห็นเขาจะได้ลงเป็นตัวจริง He ไงครับเพราะ forced เสร็จ Ziyech backwards and then ได้เริ่มต้นใหม่นะ Gallagher and drew แต่ the พอผ่าน foul. 10กว่านัดนักเตะ ถ้าเป็นเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมนะครับ As well, but good forward play from Surridge. 3 minutes, Yeah. that's all. Forest have to survive. They want a point, and I think they consider it a really good point won today, wouldn't they? Yeah, I'm quite disappointed it's only 3 minutes given how good the second half has been. ฟาวล์เฉยครับ Because คา it แร has คเกอร์ been flowing so much. ตอนนี้นาทีที่ 90 แล้วนะครับคาแรคเกอร์โดนใบเหลืองไปเลย Allowed the game to flourish. Yeah, it's going to be a tough old press conference of Graham Potter after this. The knives will be out again at Stamford Bridge for him. They're not known for the patience, the Chelsea fans, but they're used to เวลากี่ success. นาทีเนี่ยครับ This looks like it's a season of, well, let's just say it's a reconstructing season, I think, at Chelsea this year. Yeah, maybe not the season to need คร to บ be 90 นาทีแล้วทดเวลา 3 นาทีเองโอ้โหน้อยมาก It's a lot. It's getting harder season on season to get into the top 4. So if you slip out like Chelsea potentially might do this season, if they continue in the same kind of form, then it's going to be difficult for them to get back in straight away. Yeah, Chelsea I think they can stomach at one season out of the Champions League. Arsenal have done it a lot recently. Manchester United have done it a couple of seasons recently. I think you can just about retain your cachet, your sort of the ability to sign players if you have one season out. But when it goes to 2 and 3, that's when it gets like a bit of a big problem. ผ
บอกว่าสิเอาเว้ยไม่ลืมครับใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หน่อยนะครับเพื่อนๆรบกวนเพื่อนๆด้วยก็ยินดีต้อนรับนะครับช่องไลฟ์สปอร์ตยินดีต้อนรับทุกคนนะครับชีวิตกับกีฬาเป็นของคู่กันนะช่องผมก็เป็นเหมือนกันนะครับคูลิบารี่ See, I'm trying to set it up for not 1-1 now by saying it's definitely going to finish 1-1, but as if we have any control over that. Chelsea, though, they are in control of their own destiny. Can they do something about this now? That's a good ball. It finds Azpilicueta the first time onto Aubameyang, and it's a poor pass behind Havertz. That doesn't reach the German. It's knocked away by Forest. Yeah, it looked like for a split second it was going to open up for Chelsea. Good incisive ball forward from Gallagher, but it's a little bit careless. Aubameyang on the edge of the penalty area. Just needed to find the care to find a teammate, and it was poor. Chelsea, can they get one last chance here? With seconds left in stoppage time, Koulibaly out to the left. Oh, that's a poor challenge. He's gone spinning to the ground. Could be a red card. The referee's got to his pocket. It's a yellow. Ren unloading, but he was fully committed there, and he unloaded. การพนันก็เป็นสิ่งที่ชอบเหมือนกันไม่เอาดิพี่ไม่ดีสำหรับแฟนเลสเตอร์ก็ขอบอกว่าสกอร์นี้ดีแล้วพอแล้วเลสเตอร์ก็ตามเชลซีอยู่แค่8 แต้มเองนะครับพี่ตามอยู่ไม่กี่แต้มเองพี่Chelsea got Havertz free inside the penalty area with a little roll maneuver where the man marking him gets blocked off. เนี่ยเลสเตอร์เนี่ยตามเชลซีอยู่แค่8 แต้มนะก็มีโอกาสไม่น่าจะตกชั้นหรอกครับเลสเตอร์ปีนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์นะถ้าเล่นแบบนี้นะแต่ชนะลิเวอร์พูลก็ชนะมาแล้วเสมอเชลซีก็เสมอมาแล้วก็ไม่ตกหรอกเอาเวิร์ดฟรีคิกนาทีส่งท้ายเอาไงจะได้ไหมได้เปล่า DX จะเปิดแล้วนาทีสุดท้ายแล้วเปิดหม่งไม่ได้หมดไหม Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last score, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. ตีเสมอให้1-1ทำให้จบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะก็เสมอกับเชลซีไป1-1นะครับโอกาสการยิงนะของนอตติงแฮมฟอเรสต์12 ครั้งนะเขากรอบไป5หลุดกรอบไป4แล้วก็โดนบอล3ส่วนของเชลซีนะครับมีโอกาสยิงทั้งหมด7 ครั้งเขากรอบไป2หลุดกรอบไป2แล้วก็โดนบอลอีก3นะครับ Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck. การผ่านบอลนะครับสำหรับวันนี้ผ่านบอลไปทั้งหมดเชลซีเอาทั้งหมด651 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ581 ครั้งนะครับ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. ขึ้นหน้าเลสเตอร์ไม่หรอกครับผมว่าไม่หรอกเลสเตอร์ฟอร์มดีกว่าไม่น่าจะแซงได้
ก็ย้ำอีกทีนะครับ Our เพื่อนๆ next ใครไม่กด football commentary subscribe รบกวน match is ฝากกด getting ever subscribe ห nearer, น่อย so why not ก็ take วั the นนี้นะลา opportunity ไป of ก่อน having นะ a ครับ bet on the match? ดี Whether กว่า you're คู่ interested ส in เปอร์ครับ betting on the กับแอส match ตันวิลล่า result, the ที่สเปอ first ร์บุก player อย่าง to เดียวแต่ score, เสี the ยไป last 2 ประ scorer, ตู correct score, double result, ใช่ total ครับ goals ใช่ market, handicap betting, or คู่นี้ any นี่ other มัน of our กว่าเยอะครับ exciting ตอนนี้ฟาเรส markets, it's สู้ fun to be มาสู้มาก involved. ครึ่งหลังแก้เก Don't มดี forget, when มา the ก match kicks off, you ทำ can ให้ตี sit เสม back อได้1-1 and enjoy นะครับ superb independent studio ก็ย้ำอีกที commentary นะใคร while ไม่กด also ติดตาม enjoying นะฝาก our กดติดตาม in-play นะค betting รับ opportunities. ก็วันนี้นะครับ Good ลาไป luck. ก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับพี่พิมพ์พี่จักรินทร์สวัสดีนะครับ Our next football commentary match is getting ever nearer, so why not take the opportunity of having a bet on the match? Whether you're interested in betting on the match result, the first player to score, the last scorer, correct score, double result, total goals market, handicap betting, or any other of our exciting markets, it's fun to be involved. Don't forget, when the match kicks off, you can sit back and enjoy superb independent studio commentary while also enjoying our in-play betting opportunities. Good luck